Pamiarsa, akéh sané kaptiang nyanggra pangrauh warsa anyar 2021 sakadi perekonomian ring Bali mawali degdeg. Punika taler DPD RI Bali sané mapangabdi sektor properti mawali nglimbak ring warsa sané jagi rauh. Sakadi kauningin pandemi COVID-19 sampun ngaonang samian sektor ring Indonesia pamekas ring Bali. Akéh taler krama sané keni PHK tur dirumahkan. Nyanggra pangrauh warsa 2021, kaaptiang pisan sida manggihin kahanan sané sayan becik. Punika taler sané kabaosang olih DPD RI pinaka silih tunggil pengembang properti pinih ageng tur tua ring Indonesia. DPD RI Bali mapangabdi perekonomian sida mawali nglimbak ring warsa 2021. Manut Ketua DPD RI Bali, I Gede Suardita, Bali janten dahat ngandelang pariwisata. Kaptiang pisan kawéntenan vaksin tur kabungkahnyané bandara majeng wisatawan internasional, sida nangiang malih pariwisata ring Bali. Janten parindikan inucap mawasana majeng para pangusaha properti ring Bali. Dengan mudah-mudahan membaiknya situasi COVID ini, dengan sudah diimpornya vaksin sebanyak 1,2 juta dosis oleh Bapak Presiden kita, terus juga mungkin dibukanya nanti per awal Januari penerbangan internasionalnya, itu sangat berdampak sekali bagi kita di Bali. Terus kita di properti, tetap saya bagi dua klaster perumahan kita, ada yang middle up sama middle low. Yang middle up-nya tetap kita pertahankan situasi pasar, mudah-mudahan seperti saya bilang tadi membaik, dalam artian perekonomian sudah mulai bergerak, teman-teman yang bergerak di perumahan middle up itu sudah mulai bisa bergerak lagi. Kita di Bali juga, di Bali mempunyai target, mungkin mudah-mudahan tahun 2021 ini kita bisa merealisasikan 5.000 unit rumah subsidi. Kurang lebihnya seperti itu. Paiketanipun mastikayang ring warsa 2021, kahanan sampun mawali degdeg, sajeroning nglimbakang taler numbuhang perekonomian ring Bali, taler pandemi COVID-19 sida gelis matilar. Andika, Bali TV.